Ah, kemarin juga bini saya pakaian saya udah dibuntelin. Jangan haji. Diusir. Orang manggung-manggung. Aduh, ya. Alhamdulillah banget ini udah dapat panggung. Ya, panglaris, mudah-mudahan main di rumah Bapak RW seterusnya begini. Iya, Pak RW Isak ya. Iya. Saya penjualan somai. Dagang somai tapi lupa ingetan. Iya, tahun emang bulan udah Oktober masih main. Iya, kalau orang dagang somai lupa ingetan, nah tahun udah Oktober masih main. Aduh, ilaha illallah. Kebangetan amat ya. Begini-gini amat nih ngumpulin anak bini supaya bisa pada berak. Empat bini biar pada bisa makan. Makan mulu nggak berak mati. Iya, Iya, makanya empat anak bini biar pada bisa berak. Makan. Kata lu berak. Lah makan, kalau berak mulu nggak dimakan, apa yang mau diberakin? Iya, kangen banget ya, Bu, sama saya. Iya, saya juga kangen banget sama orang sini. 2 tahun baru nyaba lagi ke sini. Iya, ini juga udah hampir lupa di panggung. Iya, saya jualan somai juga apa? Iya, namanya jualan somai emang nasib lagi jelek banget, baru keluar aja ditabrak kambing. Ya gitu juga nggak jadi masalah, yang penting kita pada sehat. Ya alhamdulillah, saya di panggung ini saya udah disuntik vaksin. Ya si Depak. Sekarang kan banyak, karena mah ada si Depak, ada si Astra Jingga. Apa tuh? Kata bego. Hah? Itu bukannya si Depak. Apaan? Si Gopak. Sinopak. Hah? Sinopak. Eh, gua kira si Depak. Ya emang juga dia mau agak-agak panas dikit, cuman doyan makan. Lah kalau doyan makan, nasinya kagak ada, makan apa kita? Ya tapi kita alhamdulillah udah sehat banget, udah bersyukur banget. Ya masalah masalah cari duit mah nanti juga kalau memang udah ada milik kita, ada rezeki kita, kita bisa manggung bersama lagi. Emang udah kangen banget sama teman-teman semuanya di panggung ini. Ini Abang Nijan nih. Jan? Ya. Eh, Masih hidup, Jan? Gimana ya? Sampai kagak kenal sama lu. Ya, udah. Perhatian, perhatian. Ada apa ya? Kepada pemilik mobil Kijang Innova warna biru dengan Iya, ya. nomor polisi B23AU Heeh. yang diparkir di pinggir tembok harap digeser. Oh, tamu ada yang mau pulang. Ada jablay kejepit. Kata gue itu orang PA main bola di belakang mobil. Saya ingat diperkosa di kolong truk. Iya, orang di kolong truk mau diperkosa, gua pengen minta nambah. Kalau gitu enak banget diperkosa ini ya, apalagi nih ya, kalau lagi keadaan begini nih, manis adem. Diperkosa yang kulitnya kuning bijinya hitam. Hah? Markisa. Pantesan gua minta, iya, beli buahan di tukang buahan minta ditimbangin, ayo gua diperkosa. Aduh, elah, nggak apa-apa ya, Bu, ya. Tapi saya juga alhamdulillah banget, perlu banget Bapak RW. Tadi juga pas saya nyampe saya di sini emang habis kehujanan. Lapar ya, Bang, katanya. Pak RW, sama saya nyebutnya abang, padahal saya kan perempuan. Iya. Udah katanya makan di sana katanya di Bu Rasman. Pak Rasman. Di Bu Rasman. Pak Rasman. Ah, Bu Rasman yang nungguin perempuan. Kalau lelaki itu Pak Rasman. Ini yang nungguin perempuan. Emang lagi lapar banget saya. Saya pikir ada paha ayam ini. Saya sendok dua paha. Saya bawa ke belakang panggung. Saya gigit keras-keras. Saya pikir nih paha ayam apa-apa. Eh, pas saya lihat lengkoas. Mau lengkoas kena kecap jadi kayak paha ayam ya. Gitu. Dah. Apaan? Eh. Iya nggak apa-apa sih. Saya memang lagi nggak kena nasi perut saya. Oh, lagi mutih. Lagi nggak kena nasi. Ya lagi mutih. Apa yang kena nasi mah mulut. Enak makan nasi, dioles-olesin nasi, perut. Gue ngomong jadi begini ya. Lupa. Iya, lupa banget di panggung, bener. Iya. Selama corona saya apa ketinggal sama laki, laki saya mati, saya jadi janda. Iya, belum juga laku. Siapa tuh yang mau sama gua? Ya giginya masa juga jadi masalah sih, ya si janda juga. Ya kali ada laki-laki yang keder. Ya pengen banget saya pengen punya laki lagi. Ya pengen punya anak. Kalau saya bunting beranak, saya lepein. Kan ini dangdut. Hah? Yang bisa nyanyi dangdut kan sih? Dangdut? Iya. Lo bisa aja. Nyanyi. Hah? Nyanyi dangdut mah. Oh, gue suruh nyanyi. Iya. Lah iya, masa mau parkir? Lah iya, di panggung begini gue aja lah. Nyanyi ya? Iya, dangdut ya. Nih. Seharusnya engkau berada di sisiku, wahai kasihku. Kini tinggal kenangan saja. Kesannya gue lupa. Bang, abang. Goblok, matanya kelilipan pasir kan. Apaan gue udah pakai listrik? Pada bego. Pakai listrik, PA. Itu yang hijau-hijau pakai sado. Lu kira kali beca? Pakai bukan sado. Itu namanya sedo. Iya, sedo. Gue bayangin kalau aja jadinya ompong di emot kan. Kayak gue ngomong ampos, gue gara-gara makan goreng batu jadi kena teri ini. Buset, kata bego. Gua gara-gara goreng teri kena batu. Udah, kalau batunya kegigit berarti gue goreng batu. Ke terinya? Nah, terinya mah mana atuh, batunya doang banyak. Tapi alhamdulillah, Bang. Masa? Tadi gue di sana makan ada ikan matanya 6. Bapak RW Isa kagak nyiapin ikan matanya 6 di mana-mana, ikan mah matanya 2. Lah emang ada matanya 6. Lah, lu sejak kapan? Lah, Lu ikan- berubah arah, kagak ada ikan yang matanya 6. Ikan itu matanya 2. Emang ada ikan kakap? Ikan kakap di mana-mana dari lautnya matanya 2, PA. Lah emang 3, emang 6. Enam apa gimana? Lah 6-nya sekilo 3. Kalau sekilo 10. Lah sekilo 10 emang berapa puluh? 20. Nah, mohon maaf Pak RW. Iya. Tadi ini Ibu Hajat memang udah mesen sama saya. Iya. Katanya BH bininya Pak RW yang warnanya ungu hilang, lupa. Tabrak sama setan. Sama dede. Lah itu tadi mulu sakit setan. Enggak, BH-nya warnanya ungu. Iya. Gue suruh bikin tato di pantat. Orang-orang mau bikin tato, bacaan lu mah tulisan selamat menikmati, kata PA. Iya, emang begitu ini cadangan. Ini jangan pakai sepatu ini, lu kan perempuan, salah ini. Kagak bagus pakai sepatu ini. Enggak, karena gua seksi. Kalau saya tapi kan orang budal semua. Wah, aku mau banci anak 7. Iya, kalau musim hujan rumah kelelep mulu. Kalau rumah kebanjiran bini bunting, rumah kebanjiran bini bunting. Apa bini gua emang begitu, belak. Gara-gara banjiran kan surat kawin gua kanyut. Gua mau ngambil motor pakai surat kawin juga. Nah sekarang gua mau nikah lagi malu biar bini. Wah. Gini, kalau orang mah nih. Buset, panas banget pakai. Setan lu. Kagak nyangka berarti Bapak Haji Mir cita-citanya terkabul malam hari ini, pengen manggil topeng monyet. Topeng monyet, betaluk dia ada topeng monyetnya. Ayo, saling ayo. Pala lu kayak pantat monyet ya. Setan banget lu. Topeng monyet tuh jangan pakai ngamen. Gak pakai ngamen. Iya, contohnya gua dulu monyet gua ngerti banget. Punya monyet ngerti. Iya, gua bawa ngamen. Terus? Baru dapat duit 50.000, ngegigit bocah, gua didenda. Lah, dia mau didenda karena kan monyet menggigit anak orang. Lah iya, keluar duit obat bang, beliin obat jadi gua jual motor. Lah, lu jual motor, lu kan punya monyet. Iya. Monyet lu latih. Iya. Lu ajak ngamen. Ngamen. Di kampung. Di kampung. Monyet lu lepas. Lepas gigit bocah. Baru dapat duit 50.000. Ngobatin habis. Lah ngobatin habis udah 200. Jadi gua daripada gua didenda, gua jual motor gua. Pakai obon banget dong. Enak kan begini ada. Abang Upil. Buset. Abang Yopi. Si Cablak mah setan bener ya. Lemes ah si Cablak itu mik setan. Iya. Subhanallah. Bang Rihom nyampe. Rihom orang mana? Bang Rihom Kampung Baru. Yopi. Subhanallah. Yopi. Alhamdulillah. Yok. Lu pakai orang salah. Salah yang bener bagaimana, Mang? Yang bener, Mang. Jangan sini ya. Gua ngajarin sama teman. Sini jangan suruh begini lah. Lemes sih, Mang. Lah gua biar mati di panggung ini. Hei, makan orang biar pas. Biar enak dilihatnya. Tuh. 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 Karet. Dia dari Jangan mati nih gua, jangan mati nggak? Sayang. Sini sayang. Bodoh. Antingnya copot, antingnya copot, antingnya copot. Taruh, taruh. Ini berapa gram nih? Sebelah ya. Lah hilang dah. Ini bawain plak, plak. Ilah, ilallah, ini ah. Wah, ribet banget sama semua. Ambil. Ditabrak begini, gitu ya. Weh, di hidung. India. Ya, akan di India ada Hema Malini. Nah, Laka Maeskar. Hema Piton ini mah. Wah. Boleh si surat pantat si senang pada butik ae ae. Itu India model mana? Jabahem Jawa nonggeng. Jabahom Jawa Howe. Jabahom Jawa Howe. Bukan Jawa nonggeng. Emang bagaimana? Jabahom Jawa Howe. Gua kira Jabahem Jawa nonggeng. Lu jangan ngomongin orang Jawa. Kan lu pernah punya laki orang Jawa? Iya, tapi saya alhamdulillah sih, Pak, punya laki orang Jawa jarang pernah keluar. Asal kita tanya, Kang, dalem. Asal kita panggil, Kang, dalem. Maksudnya Kang Dalem itu bukan orangnya di dalam. Lah dia mah di lapangan bola kayak dalem bae dia mah. Ya maksudnya bukan dalam bagaimana bagaimana. Aduh. Aduh, dan tangan lu enak amat dah. Bang Gedang tangannya keras banget. Yuk, kalau namanya bilang dalam berarti saya ada, bukan berarti orangnya lagi di dalam. Lah gua diajak makan di warteg. Neng, mangan. Mangan. Iki jangan. Iki jangan. Iki jangan. Iki jangan. Iki sambel. Iki sambel. Lu gua pikir ini jangan, ini jangan. Lah gua makan sambel lagi, sambel lagi. Gua punya laki orang Jawa jadi bejen. Tapi lu katanya pernah kawin sama orang Bandung, orang Subang. Sunda. Sunda. Tapi gua emang nggak bisa juga ngomong Sunda. Nggak terbiasa. Iya, nggak bisa. Nggak bisa. Gua waktu itu habis nyuci. Nyuci. Terus gua disediain kopi sama laki gua. Terus? Gua aduk, gua minum. Laki gua ngomong. Ngomong. Neng, kopi na amis ente. Terus lu jawab? Lah gua pikir kopi ini amis ente. Heeh. Lah gua cium gelasnya. Kata gua enggak. Ditambahin lagi gula 2 sendok. Iya. Diaduk lagi. Lah gua minum, ditanya lagi aja, "Neng, kopi amis enggak?" Gua cium lagi gelasnya, enggak. 2 kilo diaduk pula. Lah gua jujur punya laki orang Sunda jadi punya penyakit kencing manis. Maksudnya, Neng, kopinya amis ente, kopinya manis atau enggak, bukan amis gelas sebelum dicuci, PA. Gua kirain kopi campur ikan kali. Lain. Tapi biasa lagu Sunda mah. Atuh puguh apa nu kuring mah Sunda tai Bandung. Buset, apa teh kuring di Bandung, lain tai Bandung. Eh, gitunya. Heeh. Saha namina? Saha? Maneh? Maneh? Maneh saha sih? Tiasa Sunda? Biasa. Di mana Sundana? Di Bandung. Saha namina teh? Namina saha? Maneh. Oh, maneh. Oh, si maneh wing. Di Sunda? Mohon. Tiasa Sunda? Biasa. Saha namanya teh, Neng? Eh, Moja. Oh, Moja Kalisa? Moja. Moja Kirana? Mojato. Mampus. Biasa lagu Sunda? Atuh puguh. Laguna lagu naon? Neng Yeni. Neng Yeni. Mohon. Mohon biasa. Ah, biasa. Bahasa Sundana atau urang teh bahasa Betawinya? Biasa. Biasa. Ayo dah. Ayo dah, kemana? Enjing-enjing urang kesontenan. Si bajing aya di santenan kan. Neng Yeni nya. Neng Yeni. Wing Sundana. Sunda, Aa. Jangan panggil aku AA. Oh, Karena kan kebetulan saya dari Tasik. AA di Tasik itu merek terasi, jangan panggil AA. Oh, ah. Iya. Bahasa Arab dah. Atau bahasa Arab ya. Iya. Umi dan Babi. Umi dan Abi, bukannya babi. Baci. Iga jarang marah mulu. Buset, tiga jalan mas kurban. Tadi lo bapak RW Isang udah ngerokok kantong. Mau ngerogoh duit. Barang nekuk kali. Oh, Biar itu mah urusan saya tadi jadi letter O. Sauri no. Ayo nyanyi. Sauri. Nanya nih. Ada alatnya. Do nanya nih alatif. Urang tuh besok kurang kumaha ya? Hah? Urang kumaha tugasna? Apa nih Batawi? Oh, ngertiin. Ya, oke. Nanya nih. Do nanya nih. Neng Yeni, oh Neng Yeni. Di mana anjeun ayana? Di mana kini kau berada? Iya kuring ditinggalkeun. Kini saya ditinggalkan. Teu aya batur nyarita. Tidak ada saudara bercerita. Aya hiji. Ada satu. Tengah peuting. Di tengah malam. Abi hudang. Saya bangun. Hayang ngisi. Pengen berak, setan lu. Di hareupeun aya Di anjing. depan ada anjing. Terpaksa ngising di piring. Jangan ngomong-ngomong anjing ah. Wah, Saya kan bisa bahasa anjing. Loh, emang Mbak anjing bisa ngomong, ada bahasanya? Lah iya, abang kan punya ya? Punya. Saya ngamuk rumah abang, pas saya nyampe anjing abang. Wow. Oh, enggak. Oh, ini maksudnya kamu pakai assalamualaikum. Iya. Enggak, anjing abang bau. Kata Oh, saya, artinya apa tuh? Wah, assalamualaikum. Oh, lu assalamualaikum, anjing Iya. gue nyautin. Bau. Artinya? Heeh. Terus kata saya, abang cablak ada enggak? Anjing gue nyautin. Bau. Artinya? Ada. Kata saya bininya bau. Artinya dia Apa bini lu ngebaung juga? Maksudnya anjingnya nyautin. Pas gua tanya, abang cablak sama bininya lagi ngapain? Eh, anjing lu ngomongnya. Ho, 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 ho. Anjing gue senam kali. Anjing bagaimana anjing? Anjing, anjing bagaimana anjing? Nah, itu bukan anjing. Meow. Ah, itu mah kucing. Anjing bagaimana anjing? Anjing bagaimana anjing? Oh, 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 oh. Kurang, kurang anjing, kurang dalam. Oh, kurang, kurang, oh, kurang. Udah, ah. Orang dak nih ngajatan tokoh. Iya, tokoh. Bapak Erwin Ishak, Bapak Haji Mir, biasanya orang hebat. Oh gitu ya. Kalau dangdan yang bagus dia dilihat enak, ada ayah okong juga enak, ada ayah gaper no nggak enak. Makanya dandan yang semenggahan, Emang mesti bagaimana? Yang bagusan. Emang gua nggak ada cantik, gua mah nggak ada obor. Orang Bekasi kalau ngomong obor. Nyanyi, Hah? Nyanyi, Nah iya, penyanyi. Lu nyanyi, lu nyanyi. Lu gua mau nyanyi Sunda kan gua bisa. Sunda, orang sini mah biasa Sunda, Bang. Ayah okong biasa Sunda. Saha? Ayah okong, Emang ayah apa? Ya itu Masya apa? Allah. Ayah. Ayah tang. Okong, Eh, okongnya. Okong, oh, berarti sih lu. Masya Allah. Gua kan sama dia bukannya orang lain, masih saudara. Sama ayah okong. Iya. Saudara dari bininya. Mak, lain mak bisa bapak. Lain balik sahabat-sahabat dari bukan saudara gitu loh. Lah iya mandi di sini, gua mah gua di sono. Apa gua mau udah anak yatim bapak ratu? Anak yatim piatu. Lah yang mah tiga bapak tiga. Itu bukan itu bukan anak yatim piatu. Jaga ya. Ini mah siapa yang dikatakan saudara sama Rhoma Irama kata saudara ya kan Lah. Banci PA. Lah emang saudara gua Rhoma juga. Lah kalau Rhoma Irama Raja Dangdut mana ada saudaranya Banci? Lah lu emang nggak tahu gua saudara dia. Dari mana buktinya? Gua kemarin malam Minggu gua nonton di Indosiar. Hah. Ada Rhoma Irama. Hah. Pas dia di panggung dia ngomong nih, "Assalamualaikum wahai saudara-saudaraku." Terus? Lah gua nonton sendiri, kata gua. Yang lain nggak ada, gua doang. Berarti si Rhoma saudaranya gua. Maksudnya wahai saudara-saudaraku pemirsa semuanya, Rhoma Irama gayanya seperti itu. Lah apa ada gua doang di belakang? Di belakang gua nggak ada orang. Nah di TV gua doang gua nonton. Apa TV gua mah satu RT yang punya TV hitam putih gua doang. Punya hitam putih putih Belanda. Yang kalau di setel semut mulu tawuran. Ini Hah? Bunda, Coba bang Esek. Lah, mana ya? Tunggu, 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 tunggu. Tunggu, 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 tunggu. Emang tadi bagaimana tadi? Pak, Pak, Pak. Pak. Tunggu, tunggu, kurang, kurang, nggak kayak pertama tadi, kurang, kayak pertama, kayak pertama, kayak pertama. Soraya, Soraya, Soraya. Ya, dari duit gini-gini amat gara-gara corona aja. Iya udah. Iya gua ngebelain bini gua udah. Nah ngomong-ngomong, mohon maaf nih, jangan marah ya. Iya. Ini makan gosip apa benernya. Heeh. Ngomong-ngomong kan gara-gara corona, sekarang lu katanya motor pada habis mobil digadein, bener? Malu lah ngomongnya kayak. Ya kan ini kan karena penggemar Sasak banyak kan pada bertanya, katanya Majat diceritain di mana-mana di sosial media, Majat jadi susah gara-gara corona, mobil dijual, lu katanya motor dijual, apa bini lu katanya digadein dioplos, bener itu? Pantesan bilang kemarin pas gua tebus bini gua jalan begini. Ayo nih, Hah? ini Ada Bang Ajum yang kemarin manggil Majak kemarin. Bang Ajum anak almarhum. Itu di samping. Iya, ayo. Merah, Pare acing. Ayo haji. Iya, ayo. Ayo, ayo bang. Asolali, asolali. Asara. Kacang cinong, kacang panjang, kacang bolong, kacang hijau, saya kehabisan kacang. Jual kacang. Anu mana pahajat perwisak anu bager. Ada Haji Amir, Pak Jamir, ada Bos Perek, Bos Perek anu mana, Ayah Gaper, Ayah Gaper, ayo atuh buru-buru. Bare Tangki Pertamina. Ada Bah Haji Entah. Anu apa jentang. Ayo atuh. Panon garing geulis kewanti-wanti, nu endah nu warna. Nyagigiran sagigiran antara kasaluruhan kobana sandapang. Ayo Okong lo. Anu mana aya Okong? Anu mana aya Okong? Anu bager aya Okong. Goyang-goyang. Ada Bang Jo. Goyang-goyang. Iya, anu bager. Lali asorai. Ayo Kong. Alhamdulillah wa syukurillah wa nikmatillah, kalau daya kong tambahin. Emang besok giliran setor motor. Mas Arek, Mas Arek, Mas Arek, Mas Arek. Alhamdulillah, terima kasih. Mas Alo siapa ya? Kenal, kenal, kenal. Ya ampun, iya, kalau cepet lagi mengingat. Bigu. Ayo atuh buru-buru, ayo, mumpung-mumpung masih buka, ntar masa mau nutup. Lu kira warkop. Pak Jum, ya mau gak mau, mau ya saya mau nyamperin juga Pak Jum. Ya Pak Jum. Tega banget digoyang-goyang. Goyang-goyang. Goyang-goyang. Digoyang-goyang. Pak Jum, anu bager, Pak Jum. Iya, anu bager. Lali asorai. Bang Paico, Bang Paico. No, Bang Paico. Mana? Tuh, Eh iya. Bang Paico. Mana ya? Biarin, saya emang nggak apa-apa. Dikatain orang gila dia emang begini. Bang Paico. Apa itu, jangan liatin muka saya malu. Berapa duit? Ijo-ijo yang merah belum ada. Biasanya gope dia mah. Anu mager, alhamdulillah. Besang, besang, besang. Besang, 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 no. Ayo besang. No, no, besang, no, no. Ujung, no. Besang. Anu mana? Besang. Oke, jangan bergaya kursi ya. Anu mana besang? Besang jangan tetap gelap. Terima kasih Bapak Haji Iwan. Aduh. Anu bagian. Oleh asorai. Tambah agak niat kita umpetin dulu. Apa, Anu mana? apa. Anu. Aduh. Lu gimana sih, Bla? Apaan, Bla? Ini hajatan orang punya nama Bapak Haji sama Bapak Isa. Lu buka nggak BH lu? Emang lu nyanyi kalau nggak ada pemain? Nggak bisa nyanyi lu? Bubar gak lu? Pengantin tenang ya, ini urusan saya. Jangan begitu. Kalau gua mati nih harinya ya apa, Bla? Bukan apa-apa. Ngasih cuma segini, Bla. Itu di dalam kutang bubar gak lu? Dalam, wah, mana lu, mana lu? Di dalam kutang, ini. Ini kabel kemana sih? Masalah kabel enak amat lah. Dah, pada bebos. Itu itu bener apa, Pak? Apa? Aduh, bilang. Bagaimana lu enggak gini? Boleh. Ini kan duit bareng-bareng, bener. Dia bisa nyanyi nggak tanpa sound system? Lu nggak bisa nyanyi nggak ada suara lu, biar suara enak banget. Goyang lagi ah. Ulang lagi. Goyang. Tabrak setan lu udah. Udah. Goyang, goyang. Ya bukan. Ini duit. Tadi ada cepet aja 7. Ini kemarin. Ini cuma 1 cepet. Lu kan udah dibayar. Ayo ngaku lu. Lu pengen kena ajab lu. Masalah. Penyanyi banyak. Emang kurang lah. Lah kurang. Ini jatuh lagi. Enak. Tarik lagi. Ini bangun. Ini. Ya. Bangun. Iya. Kali aja udah kali. Iya apa? Ada duit lagi nggak? Ada, pakai beres. Asolali, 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 asolali. Bangun nagari orang biasa dayana, Sasak panjang, orang sasak panjang, ayah jantung. Ayah jantung ayah. Oh. Anu mana ayah jantung? Panjang, enggal-enggal kepayun. Jantung. Ah, Bang Elen. Jantung, anu mana? Jantung, ayo mana? Digoyang deui. Jantung, digoyang-goyang. Jantung, digoyang deui. Jantung, iya. Ah, sampai. Asolali. Pagi, Bapak RW. alhamdulillah sampai 200 kurang cepet lagi. Ayah ada ayah jantung dulu. Ayah jantung, anu mana ayah jantung? Anu mana ayah jantung? Anu mana? Goyang. Solali, asolali. Bapak Jimir. Mana Baba Haji Amir? Amir, Baba Haji, Baba, Neng Neng Baba, Neng, kentut. Anu mana? Baba Haji Amir, Bapak Haji Kodir. Baba Haji Kodir, anu sayang, anu gagor, anu sayang, digoyang leuy, goyang goyang, goyang deui, iya. Solali, Bahagia tapi lupa. Lu lupa. RW Isak. RW Isak hampir jatuh. Syukur. Terus kita siksa hari ini dia. Anu mana Pak RW Isak? Oh. Pak RW Isak. Pak RW. Pak RW Isak. Anu mana Haji Pungki. Anu badan. Anu sayang. Anu badan. Anu badan. Pada Kadir. Bapak Haji Kodir. Atur nuhun baginya anu nama Asarali. Aduh, kalau begini masa gua mau mungkin mau. Iya, baru kali ini manggung. Bang Jaglu, ya masalah ya Bang Jaglu. Untung ada yang kasih tahu. Sama mau begitulah tahan. Kalau dikasih masa memang kadang-kadang lupa. Makasih. Kalau ada tambahin apa? Anu mana 3 jam ya? Anu sayang mana? Asolari, asolari. Di bang capek doang gua cuma 20.000. Biasa cuma ngasih 20.000, bapak Hajat, bapak RW ngasih 20.000. Berapa duit? 20.000. Bapak yang hajat? Iya. Bapak Reza? Iya. Percaya nggak? Lah, lu kagak percaya sih. Lah, lu boleh lu tanya di sana. Orang percaya gua mah. Enggak, lu kalau lu mau percaya tanyain aja di sana. Iya, tanya aja di sana. Tanya dulu. Nih biar jelas, karena urusan duit jangankan 100.000, 1.000 perak jadi urusan. Kagak bisa. Berapa duit perek kasih? Oh, pimpinan Siska, me anu, me, me. Ngajar dikasih duit 3 juta, berarti jangan bayar lagi. Emang itu bayar lagi ya? Berapa duit? 3 juta. Berarti gua udah bayar lagi. Kagak, emang itu bayaran lu. Lah, cuma ini banget. Lah, gua nombok sekarang. Oh, orang mah bagaimana dia ngakal. Makanya jadi orang mah jangan suka ngumpet-ngumpetin duit. Lu mak, Ini. Ya, aduh. Malah lu punya utang sama gua 100.000 yang lu balik habis ini, yang habis ngelawak di Bekasi. Emang kenapa? Lu belum lu bayar. Lah, apa sih kan gini lo kan sama gua yang minjem duit sama gua cepet pengen dianakin sama gua. Oh, bini bagaimana? Bini gua minjem duit. Minjem duit. Terus? Pengen dianakin sama gua. Oh, dikasih bunga. Lah, kemarin gua ajak tidur nggak mau. Wek bak bajik. Untung be lu. Goyang nggak? Goyang nggak? Makanya jadi orang. Ya, apa? Tadi itu Bapak RW Isak yang ngajak. Iya. Lu kenal kan udah? Lu belum kenal lagi. Nih, gua ada nih. Lu pengen duit lagi nggak? Dari Pak RW Isak kan dikasihnya 300. Tuh, ngaku kan? Ngaku. 300. Iya, belum pernah lihat aja pantatnya ditusuk kali ya. Cuman dipotong bayaran kita berdua, Mak. Dipotong bayaran. Balikin. Nih. Diem, diem ngapa lu? Enggak, gua bisa gak? Astagfirullahaladzim, ini ngapa jadi terbalik begini tulisan? Astagfirullah. Oh, maksudnya, lu kenapa? Maksudnya tulisannya kelihatan. Ya Allah, kenapa gua nggak bisa baca ya? Itu kan dari Bapak RW Isa. Iya. Tuh. No, Ibu Sri, bininya Bu Sri duduk ke dapur. Mau ngasih kue kan ya? Mau goreng nasi. Jangan, Bu, jangan goreng nasi, cuma telurnya banyakan ya. Ya Allah, kayak gitu begini ya. Masih dapat kemana begini ya? Jangan begitu, Beka, gue jadi kenal Marwah Nori. Terus, Pak. Si Mijan sampai setan. Mana gua pakai pempes. Ya, ini tunggu dah. Ya ilah, tepuk tangan buat Bang Maja menghibur. Karena dengan ketawa kita bisa bervitamin. Insya Allah. Nambah timun ya. Maja lah kepokolan air. Nambah imun. Hah? Nambah imun. Itu yang sehat. Nambah imun. Iya, imun. Ada lu imun. Lah, salah lu. Lah, lu yang salah. Biar kita sehat. Ini rumah Bapak Isa Pak RW. Iya. Ketawa jadi nambah imun. Iya, imun. Atau lu timun. Lah, salah lu. Lah, lu yang salah. Lu mukanya kalau ngomong udah maaf nih, Jan. Kan lu yang salah. Kenapa lu minta maaf? Imun, Bu. Saya pulang dulu ya. Orang-orang. Ini nyebut. Lu Taruh, Neng. antepin. Di bawah diselawat ini, Jan. Disalah. Diselawat, diselawat. Lah, dia mah nggak ngerti selawat, cuma di bawah aja. Ya, gue ngambil baik. Ini dia ngomong begini, gue masih lapangan ini mah lahirnya kayak bulan siapa, di saparan. Ini. Yopi kira duit aja jangan lu. Sini. Alah, di sini lu. Eh, siap. Siap. Ya, ya. Karena cita-citanya dulu emang bukan jadi banci, jadi linmas. Dia kan sono dia. Malu sono. Sono setan. Siap, siap. Durkit. Apa sih durkit? Mundur dikit. Durkit. Ya. Jangan tawa. Iya, Dan. Komandan. Dadan. Aduh. Gua aja di komandannya. Siap. Siap. Nah, kan lu perempuan. Apa lu gua ini perempuan jadian? Mari sini, mari sini. Ayo siap. Jangan melawan. Siap. Siap. Jangan kanan. Siap. Kanan. Ah, iya. Nggak pernah sekolah. Diego lo. Kanan. Bukan tempat. Ini kan Kiri, kiri ini mah. Kanan. kanan, ini kanan. Lu komandan apa sih? Kalau kanan ini kembali kembali. Bukan tempat, bukan tempat. Ah, bukan tempat. Siap. Siap. Jangan kanan. Siap. Kanan. Lu adanya di sini kan kanan ke sono. Lu coba kanan dari sini kemana itu? Iya, buat makan. Siap. Siap. Jangan kanan. Siap. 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 Istirahat sejenak. Istirahat di tempat bukan sejenak. Siap. Siap. Jangan kanan. Siap. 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 Istirahat bergerak. Jalan-jalan. Kalau istirahat mah ada bergerak. Istirahat di tempat gerak. Baru bisa ya. Siap. Itu apaan? Angkat kaki satu. Siap. Yuk. Yuk. Gitu. Tangan ke atas. Yang satu nedeng. Pak. Orang sini tahu jadi tentara nggak ada tangan nedeng. Masa tentara tangannya nedeng? Iya, salah ya. Anda mau kerja? Mau. Gajinya gede loh. Berapa duit? 5 juta satu bulan. Sebulan. Satu hari uang makan 200.000. Loh, gede amat. Gede. Satu bulan Satu bulan 5 juta. 5 juta. Ya. Kalau 10 tahun berapa duit? 10 tahun 5 juta. Kerjanya apa ini? Di pemadam kebakaran. Pemadam? Kebakaran. Caranya ngomong ke sekolah. Nggak apa-apa. Yang penting lu mau siap di pemadam kebakaran. Cukup lu datang. Lapor. Jakarta kebanjiran. Saya butuh air. Langsung diterima. Begitu. Sehari 200.000 uang makan. Uang jajan. Ya. Uang makan. Siap. Pokoknya lu gua kasih minjem, Jang. Gua kasih minjem lu, tenang aja. Lu punya beras nggak? Ini. Ya kan kepala lu sama oke tuh. Otaknya mana lu? Jang, lu tukang gendang sakit setan. Lu tukang gendang mah tangannya kena tangan besi. Siap. Lapor. Jakarta kebanjiran. Saya butuh air. Langsung terima lu. Saya ngomong komandan ini. Nah, iya kan lama datang kan permisi. Assalamualaikum atau bagaimana? Assalamualaikum. Buset, bentar dulu, jangan gua kan di sono dulu, lu baru jalan nyampe jalan dulu setan, sono kemari naik ke atas. Iya, setan susah ya. Lalu, kok gua? Ayo. Assalamualaikum. Dan, yap, lapor, siap. Bogor kebakaran, ya. Saya perlu air. Nah ini begini, Bre. Bogor kebakaran, Kebakaran, butuh air. Oh berarti kurang tegas Anda. Oh, iya. Biar tegas. Assalamualaikum. Badan, lapor. Bogor kebakaran. Saya perlu dikirim air. Gimana? Gimana lu? Gantian ah. Oh, gantian. Mau gua jadi komandannya. Oke, siap. Mana air yang banyak kan ya? Ini lu doang. Biar ada jauhan. Siap. Jaga jarak. Lu di pasar baru. Ya. Wah, Ya, yuk. nanti saya datang kemari jam berapa? Kantor Bapak. Enggak, takutnya kalau kebanjiran kan takut ngantri. Namanya orang lowongan kerja banyak yang daftar ya. Jam berapa datang kira-kira? Oh, jam berapa? Kayak gua setan. Siap. Lagi jaga bego ya. Oke. Lapor. Iya kan lapor. Katanya kan di sini lowongan kerja. Nanti di sini saya mau ke resepsionis apa langsung? Kagak saya langsung apa kemana? Lu geblek lu kayak gua nih setan nih. Lagi bego ya. Orang bisa ya. Kayak gua. Gua mah kagak tahu. Bisa dengar. Orang bisa. Kagak tahu gua. Orang bisa. Lapor. Dan Bogor kebanjiran. Kebanjiran apa kebakaran? Kebakaran. Saya perlu air. Begitu. Begitu. Bilang dong. Gua baru tahu. Enggak, gua pengen dia pengen geblek ke gua sini ya. Oke, siap. Lapor. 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 Komandan. Bagian nama kopi dia Lapor. Bisa ini pahit amat sih. Ini kopi saja nih ya. Ya ampun dari Madrid ini ya. Bagian biar buka. Lapor. Lapor. Kembung dia mah ya. Lapor. Bogor kebakaran. Berhubung Bapak RW Isa tegap sekarang sudah padam. Tepuk tangan buat Bapak RW. Kembung gua. Kembung udah gua. Eh, pada nggak bisa ya. Oke? Hah? Jadi Orang. Ora, tepuk tangan buat Bang Maja. Tepuk tangan. Baru kali ini gue ngejainnya setan kemarin yang gue dilelepen sekarang lu. Emang gue ngancam banget sama lu. Gue kayak mau ngancem, mau ngasih job ke kampung gua gimana lah. Tuh gua mau bakar lah. Baik banget lu. Eh, balas kita. Gue punya utang, Ikut, utang. ikut, ikut sama gua dah. Gua ada acara di Kalideres. Berapa duit bayarannya? Ya maunya lu berapa duit di Kalideres? Jakarta Barat. Enggak, Kalideres. Di Jakarta Barat. Lu kira-kira mau nggak kanyutnya? Tepuk tangan buat Bang Maja yang aja terberkah. Penyanyi gambang. Iya. Kita panggil penyanyi gambang. Gambang. Kita. Ayo, si Anu mana? Siapa? Memang ada penyanyi anu? Ini pimpinannya Siska Amelia loh. Oh iya tuh ya. Iya. Pimpinan Siska ya. Amelia. Nih, Dari Kapek, Kapek, Kapek. Kampung. Ayo. Ending nih, kita bertiga nanti. Iya. Hai, terima kasih udah nonton Cablak sama mamanya. Semoga sukses ya. Terima kasih. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Nyok nyok nyok. Mau nyanyi, Bang? Mungutin botol.